ti ubing, adda tayo manantatan, tapno agadal tayo, may panggap, iti kabarbaro nga letra. Kaya tiyo ka di ti kabarbaro nga letra? Okay, ti kabarbaro nga letra nga adalan tayo ita ket kastoy. O, tinagan na ket letter A. Ket piuni na ket A. Ngem, sakbay tayo nga mapan dito'y letter A, subyanan tayo pa, inadal tayo di na minsan. Inadal tayo di na minsan, ket letter S. Tibagbaga ti letter S ket S. Very good. Okay, kitaet no? Amuyo pay lang, malagip yu pay lang, giinadal tayo. Kitaet Okay, ibagayo no S ti pagrugyan na, kastoy ti ima. Ngam no hammet nga S ti pagrugyan na, kastoy ti ima. Okay, grugi tayo na. Okay, dito'y ket chinelas. Agrugiti S wanuhaan. Okay, ti answer ket kastoy. Very good, naglalaingan da. Sumaruno, salamagi. Ti answer ket kasjay. Very good, naglalaingan. Saba. Ti answer ket kasjay, naglalaingan da. Sumaruno, sagaysay. Yati answer na? Yati sumbat? Kasjay. Ken maud-udi, baso. Yati answer? Kasjay, naglalaingan da. Palakpakan man tagyubing. Okay, good. O, tatan. Ti adalan tay met ket digi kabarbaro nga letra nga imbagak tatay, tinagan na ket letter A. Ti uni na ket A. Okay, dadtoy no isurat ket kastoy, tuladan tayo. Nagiray, nagidda. Very good, ibangir nga ima. Nagiray, nagidda. Nakalalaing. Mamilima tayo mga ibaga. A. Okay, kitaan tayo matitibasit. Yaman ti uni na. Halalaing. Okay, tatan, kitaan tayo dagiti banbanag nga agrugiti letter A wano A. Okay, dito'y ket aso. Okay, ada aso yo. Okay, dito ti aso. Sumaruno. Kang kanon ti ubing? Avocado. Sumaruno? Ayam. Ado ka di tayo ayam yo? Okay, pasapol nga. Nunalpas nga gay ayam, isubli dagijay, nagay ayaman. Sumaruno, dito ti pangikabilan ti kwarta, alkansya. Dito'y usaran nga pagangot ti ubing, agong. Ken maud-udi, dito'y ket makikita gingato ti balay, gibobeda. Yasi nagtisilaw tayan na. Nabasit ko na aluti, it. Very good. Tatan, basaan tayo ami. Aso. Avocado. Ayam. Alkansya. Agong. Alutiit. Okay, very good. Digi nga ti banbanang nga agrugiti A.
Okay, si kay manlaan, basaan nyo. Avocado, good. Ay ayam. Alkansya. Agong. Alutiin. Okay, tatan. Sino ti ada letter A na yan ti umununa nga nagan na? Uno apelyido na. Sino nga ta? Okay, nakalalaing dagiti kinder. Amuda dijay naganda. Okay, DJ laeng nga roden ubing aging gana ti sumaro nga panagkakadwa tayo. Bye-bye!